Koumor Awaz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fura koumor bútore ehón ziyán International Court of Justice, ICJ mazé fúnani soler, fura koumor nozoriya ehón híkka óiye. Bormar hókumote genocide goijjé dé híanor bisarolla decór bútore asé dé hín, Bormaye genocide gorí decór baár kúle niyolai diyé dé hín, tará beggúne insafor búka ói roiyé. E thaimor mazé gelda hailla 21 tarík cómbar din lóti ICJ mazé zibá fúnani cúru óiye, híbar mazé gelda hailla foóilabar Bormar sáidottú nomainda ókkol zai Gembiyaye Bormalla genocideor mokoddima goijjíl dé híanoré muhálafot gorí tarár rai pec goijjé. Zibá mokoddima, zibá fúnani soler híba gelda hailla 21 taríkottú cúru óiye, aijja ek din baade aiyédde hailla buidbar, 23 taríkor din Gembiyar sáidottú ukil ókkole héçe Bormaye ziín niki muhálafot goijjé, híinor juab di tarár fúnani pec goríbou. Híyar baade arek motto zai aró aiyédde cúkkurbar 25 taríkor din aró ek motto Gembiyaye ziín pec goríbou, híinor muhálafot gorí Bormar sáidor ukil ókkole tarár rai pec goríbou. Híyar baade arek motto 28 tarík cómbar din Gembiyar sáidor ukil ókkole Bormaye ziín niki elzam ókkol lagai aró ziín hotá pec goríbou, híinoré muhálafot gorí, híinoré golot sábit gorí aró arek motto 28 taríkor din Gembiyar sáidor ukil ókkole tarár rai pec gorí ebaror fúnani, ebaror ICJr fúnani ibá hótom goríbou dé héndilla tará thaim mokoror goijjé. Ab ehón aiyí, gelda hailla 21 tarík zibá cómbar din foóila fúnani cúru óiye, Gembiyaye zibá Bormar hélaf ICJ mazé mokoddima goijjé, híbaré Bormaye hoódde ki taráttu Bormalla mokoddima goríbar honó hók nái. Hén hoói aró objection lagai, eteraz gorí, muhálafot gorí, tará gelda haillar fúnani pec goijjé. Ehón gelda haillar fúnani híbar mazé Bormar sáidottú ki hotágin pec goijjé dé hían añárar koumor bútore zetará fonná foijjé tará buzí failleyó, majority beci sá añárar báiya bóinainde buzí nofaré dé híanoré ekkána gorí aró cúndor gorí baiththá mazé buzái dibolla aijja onorár muúntu házir óiyi. Aijja yíanoré buzái dibolla bóli añár fúañti añár talk show mazé dawot di Rohingya Visionor director ar Rohingya Projector bani Muhammad Nur sáfore. Ji Muhammad Nur sáf, tuñí aijjar program mazé thaim dodde yíanolla tuáñre beci cúkuriya gorá zar. Ar ehón ziín hotá hoilam, añára direct hotá yó mazé golir goi de óile, gelda hailla zibá hítara fúnani, añára Malaysiar thaim, añára gelda hailla news or mazé yó hoilam de asé thaimoré, ono program ítarar zibá soille ibá completely saiyó, cúndor gorí. Ítara ziín ziín objection ókkol lagaiyé de asé, híin ki objection lagaiyé de yían zodi ekkána koumoré baiththá buzái di faro de. Ji, ji, ji. Cúkuriya, jazakallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Toi ibá óilde añárálla beci zoruri din, oinno din dilla yó de. Yar agottú zibá niki fúnani óil ICJ mazé, ji, takriban ehón 2 bosór ói giyói, pandemic or agottú, coronavirus óibar agottú. Bilkul. Toi yar baade fúnani óibar accíl no óiye, coronavirus olla bóliyore, oinno oinno jinis olla bóliyore. Toi moka yíanor mazé zeduggún añárar báiyain toklifor mazé asé, Bangladecót, Saudi Arabot, Malaysiar mazé, beggúnolla añára dua gorír. Ar ze manúiccín, ze báiyain cóhid ói giyói decór bútore, ar coronavirus or zoriya cóhid ói giyói, beggún Allah beggúnore jonnot nosib gorouk. Amin. Toi gelda hailla zibá 21 taríkka ICJ mazé Bormaye zibá niki eteraz goijjé, ya fight gorér, tarár uore zenin elzam lagaiyé, elzam hínor hélaf tará zibá hailla hotá hoiyé, sairgúa objection diyé, main objection. Ji. Te hone diyé, kiyólla diyé, jinis yián añára toi zoruri noó. Lekin manúic honnúa honnúa aiccé, ín zodi saidde óile eçe bout Bormar bútottu manúic aiccé, tará international lawyer asé de, hítara yó aiccé. Bilkul. Toi yar agottú hodún kessú mosala óiye, NUG hoiyóre uggúa government boinné, gelde bosór zettór mazé February mazé military power, military ye kobza gorí felaiyé. Military ye kobza gorí felok, ya NLD tula felok, ya NLD tákok, añárálla honó forok no foré. Ya NUG aiyók, ya NLD aiyók, ya Borma aiyók. Ín tinú óilde tará báiyain beggún. Military, decór mazé hoó de. Ei hísafe tará. Ín beggún tará ezon ezon. Te añárálla báfa, bála báfe de honó ek torfóttu yián nái. Foila cúruttu zeddin añárar maijjé 2012-r agottú de 2012-r mazé, í military maijjé, 2012-r mazé mar dottor mazé Aung San Suu Kyi accíl, hókumotor mazé accíl, 11-r mazé ói baade. 2016, 2017-r mazé zeddin genocide goijjé, inor yó de genocide no buli hoiyóre, Bormar torfóttu zaiyóre objection lagai diye Aung San Suu Kyi. Bilkul, bilkul. Hotá buzón na ze? 2019-r mazé, ji. Zerke to sobse boro mojburir de perecanir hotá óilde ki buli hoile, yiántu 2-3 mac age kessú Rohingya iddo miliyóre ICJ re dorhas likkíl de ki buli hoile, ke tuáñra Bormar military re tuáñra no mainno, ICJ ma aite no diyo, NUG re tuáñra aite do. Ín kiyór uore base goríyore hotá yián hoiyé de, ki buzíyore base goríyore hotá hoiyé de yián Allah zane, tará zane, tará koumore hondilla gorí juab dibo yián tará hoi fare. Lekin añí Muhammad Nur hísafe, tuñí Ajmair hísafe, tuáñttu honó hók no bone, añáttu honó hók no bone, zar maare zulum goijjé, zar bafore mari felaiyé, ítar torfóttu zaiyóre añára Bormare ki maf gorí dibolla. Bilkul, yián añár ham noó, yián tuáñr ham noó, yián collective. Ze hándanore guñça zominottú hótom gorí felaiyé, bicódda fúrai felaiyé mariyóre. Bilkul. Ze zominottú fura di felaiyé, zomin hári loi felaiyé, fara fura di felaiyé. Añí honnúa baár decór mazé boiyóre, bála bála goríyore, hoor finíyore, bála bála hái, gom gom zagar mazé ere, añí honnúa Rohingyar torfóttu maf gorí dibolla. Añáre Rohingya no tiya gorá to. Bilkul. Manúic ín hoçé? Manúic ín Rohingyattu no, héndilla añára international community re hoi. Háilla zennán niki mamala óiye, ettór mamalar mazé Rohingyar nam guñça 3-4 góntar bútore ebbar, ahérittu ebbar dóijje de. Bilkul. Añára hé duror manúic. Ítarar muntu. Ítarar muntu añára hé duror, añárar namman tará gorí dóri bolla, taráttu ki hoó de, himmot noó, ítara yiánor uore noódda bafedde. Noódda bafedde. Ín manúic ódde noó, añáráre noóile victim dhake, noóile añáráre ín dhake, noóile añáráre uin dhake, endilla. Accá. Toi ehón ín afsosor hotá yó, afsosor hotá óilde ki buli hoile, añárar hálot ehón endilla ói giyói de ki, ji, añára nizore nize duniyar muntu represent gorí fari de eddur capacity to añárattu nai. Bilkul. Ar yián to clear. Añí duk fai de yián añí buzai de no zani de. Ar ze zagar mazé añálla buli gorí insaf ór, hé zagar mazé añí do nai. Añí sára insaf ór de. Rohingyar victim sára insaf ór de. Accá. Háilla Bormaye ziba niki objection lagaiye. Héçe zodi foila objection mara zai de óile, Gambiyare hoó de foila objection mazé ke yián case goijjé de Gambiyaye noó, Gambiyar fisóttu OIC, Organization of Islamic Cooperation, zene niki 57 dec asé, hítara miliyóre tará uggwá resolution pass goijjé, pass goríyore Gambiyare yián átor mazé diyé, hoó de tui zaiyóre yiánore case gor goi, hoó de yián óilde foila. OIC hoó de yián dec noó hísafe, yián zodi OIC goijjé de óile case yiánore luwa no zak. Yiánore luwa no zak. Yiánore luwa no zak. Ei hotá ibar uore uggwá loiyare komse kom 20-25 minit foijjonto hotá hoiyé ere, kessú endilla endilla hotá ókkol hoiyé de, zinor mazé hoó de ki Gambiyare, ke yián tuáñra óiye de, yián tuáñrar case noó, yián tuáñrattu goittó mone hoó de case noó, tuáñra uggwá proxy hísafe. Ar zone tuáñrare bar gorainne de hoó de, ar zone tuáñrare gorainne de, tuáñra yián goró case yián hoiyóre. Toi yián Gambiyar uore case yián elzam yián lagar. Ar ítara hoó de ki absence of objection. Ítara objection no gorer de tolla buli ítara hoiyé, OIC e añárare endorse goijjé de, añárar case yián añárar átor, añára goijjí de, OIC yián añárare goijjé de ki, ar moto hoiyé de ki, OIC hoó de thík asé, yián goille gom óibo. Lekin yián añárar OIC goittó hoiyé de noó. Tará hotá yián gelde moto ma. Gelde moto ma hoiyé, objection lagile. Lekin héçe ítara ere hoó de ki ítarare proxy state dhakiyo. Ji, proxy mani tuáñrar yián, ki hoó de, kuli ainne de, udar gorí ainne de, tuáñrar mamala noó yián. Mamala yián, mamala yián gorí. Ji, ar héçe hokkán decor hás gorí nam dóijje, héçe bútore Saudi Arabor nam dóijje, Malaysiar nam dóijje, Bangladecor. Bangladecor, Saudi Arabor, Malaysiar foreign minister ókkole hon hon zagar mazé meeting goríyore, boiyore, yián Gambiyare ata tiya goráiyore hotá yián hoiyé, kiyólla, Saudi Arab óite, Malaysia óite, Bangladec óite, mani tará ere convention or mazé nai de tolla, genocide convention or mazé nai de tolla. Ji. Ítarare estemal goijjé hoór. Toi ar uggwá point or mazé hoiyé de ki, hás goríyore Turkey, Malaysia, Saudi care of Nigeria, aró ekkán diyan dece hoódde Gambiyare thiañ diye, thiañ diye, beci dhoóñr dhoóñr elzam ókkol. Gambiyare thiañ diye, thiañ diyóre ham yián gorá faiye. Ham yián gorá faiye. Iín beggún bunda ubar bútore aiyé de honnúa, mani yián Gambiyar ham no, yián Gambiyar attack gorá bad di. Yián case, yián no solok, mumika no zok. Yián no zok, mumika yián ibá ma areggúa keéngori block félai dibe. Block félai dibe, tará yián ekkán to serious allegation or bútore. Bilkul, bilkul. To yiánoré zodi tará zodi Gambiyaye zodi proof gorí no fare de óile Gambiyar uore yó mosola asé. Endilla, Na, hope inshallah, aidda haillar zibá yes, aidda aibo, presentation óibo. Lekin yián ma añára to dhor no di kiyólla, añárar yián ekkán genuine case, añára hono ere ferekbazi gorí de no, Rohingya hono ferekbazi. Ar yián gelde hailar fúnani guñça mazé yián buzá giyé de tará ziyán, actually ziyán mokoddima goijjé ze mosolalla. Guñça edún manúic mari félai, 1 million manúicoré Bangladecor kemor mazé, iín de honikka sukóttu hono algolo no zar goiya. No zar. Iínor hotá ere na toskarat aiccé, hono kessú hono mikká no óiye. Bilkul. Ere maijjé de, dóijje de, haitte de, iín hodún ebbere nahok, bebuniyad, hono buniyad sára elzam hodún Gambiyare lagaiye. Ji. Te yián óilde foila. Dui nombor zibán niki elzam lagaiye Bormare, Gambiyare, ji, yián ekkán gorí gorí tricky mikká. Yián óilde ki buli hoilé, hoódde ze manúiccín duk faiyé, héçe dú añára nam no dóri. Ze manúiccín duk faiyé, the victim, me hoódde. Ze manúiccín duk faiyé híin na Gambiyar citizen, ze zagar mazé mosola yián óiye, genocide óiye buli hoór ítara, yián hono na Gambiyar jurisdiction, na Gambiyar zaga, ére manúic zen tarar maijjé buli hoór, moijjé buli hoór, manúic híin ítarar manúic noó. No. Hén hoódde óile Gambiyar hono hók no bone, case yián mumika loi zaibólla. Mumika loi zaibólla. Kiyólla Article 6 edde 7 or mazé Genocide Convention or mazé yián leká asé de ki buli hoilé non-national hoódde óile, tuáñr decótta manúic no hoódde óile híinor mazé tuáñrttu maton nan, tuáñr hoddúr hók bone no bone yiánor mazé dhoóñr question mark asé. Ei hísabe híbar mazé ítara 20-30 minit ki goijjé? Toskara goijjé, bilkul. Ére hodún beci important, important point ókkol tará hoiyé de, ére bútore hoódde ki buli hoilé, Gambia is not an injured state. Mani Gambiya agat no. Agat no fa mamala ibár zoriya. Mamala ibár. Ji. Gambiyar zomin furi no zagói, Gambiyar zomin hono keda no zagói, Gambiyar manúic ore no iye. To Gambia is not an injured state. Ítarar main claim óilde ibá buda ibár bútore. Ji. To Gambiya hoódde, to yiáno yar agotte hoiyé. Yar agotte hoiyé, Gambiya ye zennan niki case ekkán Senegal edde Belgium or case aiccé, yiánor mazé gelde mottó ítara hoilde, zoruri ówa no fore, añáttu agat óibolla buli óre, añár manúic agat óibolla buli óre, añár zomin agat óibolla, añár dhak óibolla zoruri ówa no fore. Añára zodi Genocide Convention ya international law zodi honikkaye violate goijjé de óile, duniyar hono kunattu case ítalla buli óre gorí fare. Ji, ji. Rohingya hoóde beggún mozlum koum, ítarattú tíyaibolla honikka nai, hétolla añára ítarar fúañti sáñt diyóre jinis yián gorí. Gorí zaite, gorí zaite. Bilkul. Hé. Ji. Te héçe aró kessú hodún hotá hoiyé de ki buli hoilé, hoódde Gambiyattú hono legal standing nai. Mani hono kanuni karwai goríbolla buli buniyad nai. Yián hoódde, hondilla, hé, hondilla buniyad nai de. Toi Gambiyattú zodi Rohingya zenin duk faiyé, Rohingya nam héçe no dórer ítara. No dórer, victim or nam dóijje, yián hámica remind gorí de. Toi héçe zenin niki manúic duk faiyé buli hoór, iín Gambiyar citizen noó, Gambiyar loi lagaiya noó, toi Gambiyar hono interest to ére dahá no zar. Gambiyar zodi interest zodi sirif zodi humanitarian ódde óile, insani buniyador uore zodi ódde óile, ji, tará political statement banait fare ya insani buniyador uore taráttu hók magi fare, lekin kanuni karwai gorí no fare. E tinnan alok alok jinis. Ji. Insani hók hoódde ibá dóro manúic uggwá duk faiyé, duk faiyé, tarár modot gorá, modot gorá, ji, fattí ucuk don, en don. Ar uggwá óilde political, taralla politically kessú protection son. Bilkul. Ar uggwá óilde legal, kanuni karwai. Ji. Zibar maze fine mari fare, en gorí fare, punishment, ibá de genocide crime, ji, punishment or uore hotá hoódde. Hé endilla ekkán tará ibar, itarar uore hás gorí ore, elzam lagai. Elzam lagai. Ji, ji. To yar bade, hoitó sádde ki buli hoilé, gelle 70 bosóror bútore, 71 bosór ehón yián ICJ kaim óiye de. Ji. ICJ r case or maze endilla honodin ekkán case no ane, zeçé niki ekkán non injured dece, ze decán agat no, héndilla ekkán dece. Héndilla ekkán dece, ondilla ekkán decóre aiyóre accuse gorí no fare, héndilla moiddé no fare. Yián zodi court e zodi yiánor uore faisala goródde óile, Ji. Yián ekkán nahok óibo. Hone hoódde, zen tará ni añárar hók maijjé, Bormar saidor ukile hoódde. Ji, bilkul. Ar héçe hoódde ekkán, ar ekkán hotá óilde ki bóle, Senegalor tará yiánor juab diyé, Senegalor de Belgiumor babote. Ji. Senegalor de Belgiume hoódde ziyán kes ainné, kes yián hondilla gorí ainné de bóli hoilé, Belgiume ziyán kes goijjé héçe hoiyé de, Senegale zibá niki Genocide Convention uphold goríbolla bóli accíl, héçe uggúa zettór mazé Senegalor mazé genocide óiye, maramari zettór mazé óiye, to ítara uggúa investigation invoke gorí no fare on proper time. Investigation gorí no fare de yiánor uore tará kes goijjé de. Lekin yiánor zena niki funani accíl, yiánor condition alok, yiánor condition alok. Mani beggún hát, fañs, 13, ji, ikke ikke fakkara fakkara yián sobut goríbolla saádde, Gambia hoódde hítarattú hono legal ground nai kes yián muúmikká loi zaibolla. Muúmikká loi zaibolla. Kiyólla tará interested nai, tarar interest nai eçe forar de hono mikká. Gambia hoódde yián Bormar loi bazaiya noó. Ji. Gambia Rohingya hoódde yián Gambiar citizen noó. Gambia yiánor mazé toklif no fa, Gambiar manúic o toklif no fa, Gambiar zomin o toklif no fa. Bilkul, bilkul. To iín hodún ódode ene sailé, objection ódode, dañr objection iín ódode, dañr objection. Kiyólla court hañsari hoódde yián, yián baiththá gorí ekká ze onoré zodi mani dui nombor point, tin nombor zaibar agotte ekká zane, insaf ziba Allaye goríbo, híbar tor insaf duniyar mazé nai. Iín añára yá baade zedún maincór dorza baijjaiyum, iín beggún ene wosílalla dorza baijjai fariyum de, sóhi insaf ziba di faribó íba Allar hañsé dibo. Allaye dibo. Dorza baijja foredde, zeçé baijja forer, héçe añárattú baijja, aijjó baijja táa foribó. Añára iín aró bout jinis asé goríyum, yián mani hono tarar añárar hók iín eri diyum de héndilla noó. Ji. Añára hámaha goríyum. Final point, ziba niki second objection or mazé lagaiyé, yián hoi baade muúmikká zaiyum. Gambiyaye hoiyé de gelde mottar mazé ze zulumgín Rohingyare goijjé, genocide goijjé, tarar beçiyaindore zulum goijjé, fuain mari felaiyé, zomin loi felaiyé, gór fura di felaiyé, iínor uggúa tarare compensation gora foribó. Ji. Tarar uggúa muafaza diya foribó. Ji, gunari. Ítarar gunari diya foribó, zeddur tarattú hók bone. Zeddur luksan óiye. Nuksan óiye. Ji. To yiánor mazé ítara hoódde ki, Gambiyare yián mandate hone diye, yián ekkán beci dhoóñr boro hotá. Ji. Gambiyare yián mandate hone diye, Gambiyare yián ejazot hone diye hoódde. Ji, ji. E Rohingya ók ya victim ottu ók, ze manúic ín agat óiye, agator torfottu ítarar gunari maribálla, gunari magibálla buli ítarare ejazot hone diye, hoódde mandate hone diye. Ji, yián accusation or bútore. Yián dhoóñr accusation or bútore. Elzamor bútore lage. Elzamor bútore. Héndilla, yiánor fúañti añí ekkán hotá hoilam de, yián óilde ki, añára hono Rohingya zenne niki public or mazé así, figure or mazé así, muúntu así, be koumolla buli ore ham gorer. Eçe hono maincóre koume mandate honíkkare no de. Koume vote goríyore ejazot honíkke no de, íba añárar leader, íba añárar activist, ar yiánor fúañti, yiáno honodin ejazot no de ki, Rohingyar zenne niki bála asé, bura asé, beggún tuñí báfiyo, tuñí báfiyore, tuáñttu zodi Rohingyar torfottu maf gorí diya fore de óile beggúne maf gorí diyo, endilla honíkkare no de ejazot yián mandate. Yián añárattú monot táa foribó. Ji, ji, ji. Ji, cúkuriya, Muhammad Nur sáb, toi tuñí tarár guñçar mosolare tuñí baiththár mazé buzái dor. Toi lekin aijjó diyan objection añára fúrai faijjí. Toi endilla aró tin nombor ya sair nombor objection zin Borma side or ukil ókkole lagaiyé Gambiyare, Gambiyar dólla aró OIC re. OIC mani 57 musolman decore. Zin elzam ókkol lagaiyé aijjó no fura. Toi héçe zodi ehón tin nomboror objection ya tin nombor, sair nomboror objection ki lagaiyé de, hín zodi ekkana, híno ek nomborot dui nomborot dóilla gorí buzái di farot dóile. Ji. Héçe tin nomboror ziyán objection asé, yián uggwá lawyer e hotá yián cúru goijjé. Lawyer e yián to ekkán gorí buzíbar beci zoruri de buli hoile, ki buli hoile, lawyer híbaye nize kúde English zane, lekin híbaye English or mazé hotá no hoó, bilkul. French or mazé hotá hoiye. Híba nizor zubanor mazé. Nizor zubanor mazé hotá hoiye. Héçe hotá hoiye de sirf nizor zubanolla buli hoile no, héçe uggwá hol asé, hol híba. Hol híba buzáibolla aiccé de. Héçe clause number, article number 7 e de, na, article number 8 e de, number 9 or mazé special hodún clause asé, clause héçe bútore ekkán clause asé de yián óilde ki buli hoile, clause 8 ore clause ziba article asé, article clause 8 ziyán asé, yián óilde jurisdiction. Ji. Yiánor case, yiánore court-ottu giya asé né? Insaf goríbar hók asé. Insaf goríbar hók asé né? Takot, yián takot asé né? Yián ítarar girar bútore fore né? Fore né, jurisdiction mane tarar girar bútore fore né? Te yiánor uore beci sual goijje, yar baade number 9, article number 9 ziba asé, íba óilde ziba niki Rome-or statute asé, ziba kanun asé, kanun mutabeke. Ji. Héçe uggwá special uggwá lofz asé English-or maze, seizure hoiyóre, article 8-or maze. Ei guñça guñça objection íba, íbar tin nombor objection. Tin nombor objection íba. Íba beci complicated objection ítara lagaiyé de, article-ottu kanun mutabeke. Ítara hoódde court yiánor eddur hesiyot asé né? Hoddur hesiyot, yiánor uore faisala gorí fare de yiánor court-or ziyán niki ze ground-or maze court thiyaiye, court-or ground-or de hotar maze lari diye ítara. Court-ottu yiánor maze faisala kiyólla, seizure hoódde híbare íte French-or maze ar mota buzaiye. French-or maze íbare hoódde seizure, seizure. Ítara hoódde English-or maze ziba translation hotá hoiye, ar ziba French-or maze translation hoiye, íba loiyóre different context, exclusive meaning íbar maze nai. Mani, yián mani ki hoiye de ki, íbar maze hono ekkada háti goríyore tuñí yiánor ekkada torjuma gorí no fariba. Yiánor tin sair dilla torjuma neile. Exclusive hoódde ekkán jinisólla ekkán hotá hon. Ji, ji. Eçe aiyó, en hoódde yián exclusively añí tuáñre hoódde ki tuñí eçe aiyó. Ji. Aiyón, en noile mani exclusive no, íba tuáñre hoiyé de né naki, ubare hoiyé de né naki, hare hoiyé de, hotá yián maze beci hono giyói. Ji. Tuñí yót aiyó mani ki, ehón tuñí yót aiyó. Ji, ji, ji. Aiyó, en hoódde íba hare hoiyé de, fisóttu asé de ibare hoiyé de né, muúntu asé de ibare hoiyé de né, te endilla gorí seizure hoódde jinis yián ammá kede hotá hoiyé de ki buli hoile, United Nation-or bútore hoódde dhoóñr dhoóñr organ ókkol asé. Organ mani zendilla uggwá insánor gaar maze ekkán át táke, ji, theng táke, matá táke, no buzó? Héndilla United Nation-or zibá body asé, héçe bútore zibá ICJ buli hoór, íba uggwá organ muthe. Uggwá organ, ekkán hissá. Ji. Héndilla Security Council uggwá hissá, ji, héndilla General Assembly uggwá hissá. Ji. Hoódde mamala inde Security Council-or maze ere hotá hoóitte de jinis falla, ya, ki hoódde General Assembly-r maze hoódde din, yiáne court-or maze aní faron nan, court-ottu yiánor uore hók asé né, yiánor uore faisala goriba, ziba court-or ziba wujud asé, wujudor uore uggwá ki hoijje tara hon? Sual foida goijje, bilkul. Te tuáñrar yián capacity-r bútore asé né, tuáñrar girar bútore fore né, ar tuáñrar girar bútore foille tuáñrartu heddur takot asé né, ji, yiánor uore ham goribolla. Bilkul. Kiyólla yián zodi tuáñra báñgi fela de óile border, ya baade oinno decor, oinno muntu zenin niki mosala aibo, inor uore tuáñra hondilla gori jinis yián faisala gori fariba. Ji. Héçe, acca. Toi ya tarfore héçe bútore ekkán arekkán hotá óiye de ki buli hoile, hoódde añára Gambiyattu fusár loiyí de, yián Gambiyar ham né, yián Gambiyaye nize de sai siti ore gorédde né, case yián. Ji. Naki Gambiyare hone gorá bad de. Yián ekkán añára objection lagaiyí, objection yiánor juab no don mani, objection yiánore mani lon. Ji, beci dhoóñr dhoóñr hol ókkol héçe diye, tin nomboror maze, ji, ji, hás gori ziba hol diye in, uggwá tor uggwá dhoóñr dhoóñr hol ítara goijjé. Ji, ji. Tolla miya Borma ítara hoódde ki, Bormaye zenne niki objection lagaiye, objection hínore ítara kengori ore juab no de, ar juab diye de óile hoçé diye de, añára zendilla juab aijjó no fai, yián mani ítara yiánore mani loiye, e hosar diriyo. Ji, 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 ji. Ji. Te ehón tin nomboror ziyán niki, mani, hulasa zodi hoidde óile tin nomboror yián jinis adde ki, ek nombor, dui nombor alok alok jinis, ek nomboror maze yián hoide ki, yián OIC e gora badde, ji. OIC yiánore funding gorer, tiya der, añára OIC r website ore check goijji, Twitter ore check goijji, tarar journal zin asé, tarar article zin asé, beggún milaiyore, yián Gambiyar initiative no, Gambiyar tiya der de, yián gorer. Ji. Yián ekkán dhoóñr elzam, dui nombor elzam ziyán tuáñra hoiye yián, yián óilde tin nombor elzam. Ji. To tin nombor elzamor ziyán niki hulasa asé, yián óilde ki buli hoile, hoódde dui nombor de ek nombor zendilla óibo goi, Lekin tin nombor yián endilla zoruri de ki buli hoile, tuáñra zodi nizore nize kuthottu age nizore nize yián faisala gora foribo de ki kuthor capacity hoddur. Kuthor takot hoddur. Kuthor takot hoddur, ar kuthor yián gori faribo. Mamala yián gori zaibolla. Mamala yián gori faribo na, gori no faribo yián, kuthor hás gori yián dóijjo diba. Ji, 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 ji. To yián ekkán kuthor buli beci dhoóñr sual, ítara hoódde añára eto bosór óiye de, eto decade óiye de, endilla ekkán ham ói no óiye, endilla dehá no za. Bilkul, bilkul. Ji, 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 cúkuriya. To endilla óile añára ebbar hotár ahérir mazé foóñsi giyói. Ji, ahéri añára sair nombor point zibá asé, íba ekkána buzái di félo. Yar baade zibá Bormar side ottu zibá uggwá nomaindigi goittó giyé, ítarar International Cooperation Minister, zibá military power hárile baade motayen goijjé, híba kessú hodún hotá hoiyé de asé uwá. Híba hotá hoiyé de ér bútore yar age zibá 2019 mazé zibá Raifún aiyíl, Arkanor mazé ziín Rohingya asé, hítararé hefazot goríbolla, ar professional measures ziín fúnail de asé, yar baade ziín genocide fara ókkol furai diyé, iínoré hefazot gorí rakíbolla, sobut ókkoloré añzai no félaibolla. To hotá ziín niki yar agor Raifún aiyé, híba yián completely misá hotá hoiyé de héçe bútore, híin de asé bekkúlun hókumote gorí zadde yián. International íba hailla ziín hotá hoiyé héçe bútore jinis yián óibe, ziín yar age Raifún aiyé de asé, híin añára bekkún gorí zair. Bilkul. Lekin yián de asé totally misá de yián duniyaiye hoi fare, Arkanor bútore manúic asé de híine hoi fare, ere din din ki goródde no goródde yián. Bilkul. Ji, yar baade sair nombor zián objection ukilor torfóttu lagaiyé Gambiyare, yián zodi clear gorí farodde óile. To sair nombor zián niki objection tará lagaiyé, yiánor zodi, yiáno ekkán lamba tofsilor sáñte tará goijjé. Ji. Yiáno ekkán ódde dhañro mikká asé, dhañro mikká mane hono yiánor mazé hono añára komzur ói zaiyum de noó. Taráttu zettór mazé tarár uore elzam foijjé, ya tará hámaha kutumutu no goríbo né? Hámaha tará basaibolla kucíc goríbo. Tará basaibolla. Ji. Ítara zedukkún thiañ hóros gorér, lawyer ókkol aner, international lawyer, hoto hoto million dollar diyóre, diyóre yián sobut goríbolla buli sar, accá. Héçe hoódde ki, Gambiyaye hoiyé de court ore tuáñra case yiánore dismiss gorí no faribá, en hoilúa. Batil gorí no faribá, batil gorí no faribá, yiánore nela di no faribá, hótom gorí no faribá, ji. Ji. Lekin yián kiyólla gorí no faribá de hoiyé de, hone hoil de yián, Aung San Suu Kyi, hotá yiánore ar matta fura yián ana foredde. Aung San Suu Kyi ye request goijjíl de ki yián, hotá yián, yiánor hono ground nai, endilla ere hono zulum no, hono maiyafuaindore rape no gore, endilla fuaindore no zola, en hoi baade hoódde tuáñra case yián dismiss gorí do. Court Gambiya hoil de no dismiss gorí no faribá. To ítara hoito saádde emottar mazé court ottu yián dismiss gorí no faribó de, ya faribó de, yiánor hono sual do foida no, kiyólla Gambiyaye aijjó yián clear gorí no fare de, Gambiyaye case yián gorédde kiyólla, Gambiyar interest ki, Gambiyar faida ki, nuksan ki? Ji, ji. Yián beci buzé de hotá, yiánore hás goríyore international community r mazé hoódde yián zetidin fán Gambiyaye juab di no fare, Gambiyar legal standing zetidin di no fare, ke Gambiyaye case yián gorédde kiyólla, asami giyar torfóttu, victim or torfóttu. Ji. Te victim or torfóttu yián gorédde kiyólla, yián hondilla gorí ódde jinis yián añáráre zetidin buzí di no fare, yiánore mumikká lozonnan, case yiánore lozonnan, beggúnor time zaya ói zadde. Ji, ji, ji. Sair nombor ki objective or mazé. Ere kessú zoruri hodún jinis tará goijjé. Ere óilde ki buli hoile, hoódde case óde oñtte zeéñtte niki duwá party r mazé, duwá diyan decor bútore hono zodi dispute óde óile, anbon, ya, anbon óde óile, hono jinisor mazé agreement no óde óile, agreement no óde óile, hono jinisor mazé agreement no óde óile. Hoódde court or case yiánor agottú Gambia loiyóre, Borma loiyóre hono anbon óiye de hono document nai. Ji. There is no dispute, documented dispute, ya leikká documented, ya legal dispute. Ar zodi óiye de óileyo, ji, óiye de óileyo, Gambiyaye zodi en hoiye de óile, tuáñra Bormar mazé Rohingyare endilla gorí golla zulum goró en hoódde óile, that could be a political statement. Yián ekkán political statement, yián legal statement no. Tarálla yar agottú legal hotá dera fara, ítara yo legal giyan no gore, endilla mazé ham yián honodin ói no fare. Ji, ji, bilkul. Hono documented legal dispute nai hítarattú, mani duni torfo diye hono hoijja diye de, ji, hono sobut nai. Ar hoijja diye de hono sobut nai de óile, ya hoijja ói buli hoiyóre court or mazé case kiyólla goror tuáñra? Yián óilde main Ji, 4 nombor ma tará objection, 4 nombor objection lagai de, bútore aró bout jinis ókkol goijjé. Ji, ji, ji. Toi hér bútore, mani arekkán jinis hás gorí hoói de yián óilde ki buli hoilé, Gambia de Bormar bútore zennán niki genocide case ore refer gorí tará hotá hoór, Gambia ye hoódde ki, Borma ye genocide goijjé, Borma maincé. Ei 4 nombor mazé aiyóre Rohingya lofzo ekbar dóijje de muthé. Ji. Ekbar dóijje de muthé. Há, iye gura context ibar mazé Bormar torfóttu. Toi genocide zodi goijjé de, yián zodi ítara zodi hoódde óile, toi yiánolla zodi ítara zodi yar agottú court or case or agottú zodi endilla hono hagos de fathai de óile, hono hotá hoiyé de óile, yiánor hono legal value nai. Legal value nai de óile, yián case yiánore, yar mazé aníyore, court or mazé tulon yiánoro kanune no bone. Kanune no. Hétolla buli ore añára hoóidde ki, tuáñra case yiánore dismiss gorí felo, cancel gorí felo, entu. Ji. Te eddúr óilde beci issá, hotá beci lamba gorí ore hoiyí, ji, tará bilkul, hotá iín óilde mani mota mota zenne niki cream ókkol asé, zoruri zoruri hotá ókkol asé, ei sairgúa objection or, ore tará háilla, Bormar side or ukilor torfóttu ziín pec goijjé. Toi tarfore yián to mazottu ek din bade, sino amar to Gambiyare hoibolla buli mouka dibo, 4 din na hearing iba. Hearing iba. Ek din mazottu farek rakíyore. Ji, ji, ji. Toi Gambiyat yó, incállah beca beci giya ókkol asé. Document ókkol asé, sobut ókkol asé, jinis inore counter goríbolla, juab dibolla, yes. Toi incállah. Añárar koumor bútottu yó bout maincé ham gorer, tarar ji, ji. Añára yó bout evidence ókkol tarare, hí tarare di, incállah. Bilkul. Hotá hoibolla buli ore, lekin ene zodi nuksan ki, faida ki zodi saidde óile, Bormaye zenne niki elzam lagaiyé, elzam hínor eddahattú saile tarar hono elzamor hono bor nai. Buniyad nai, foundation. Buniyadó nai, foundation ar bor nai, weight ó nai. Weight ó nai, hono buniyad ó nai, elzam ó nai jinis ene dile. Toi buniyad nai, giya nai. Tarfore, lekin ar eddahattú saile, kessú sualor bútore tara ainné de októr mazé hínore, zendilla niki Gambiyar interest ore question mark diye, sual goijjé. Ji. Tarfore OIC funding goredde hínore sual, tara sual goijjé. Tarfore nize kúde ze court or mazé faisala hín or, court hínore sual goijjé. Toi tarattú yó holibattú, itara zenne niki zal maijjé, zal hínottú, cíyak biyak hínottú neeli faron na no, ekkán kamiyabi óibo. Kamiyabi, bilkul, bilkul. Toi next hearing mazé añára saiyum, ji, kengori óibolla saibo de. Ji. Toi baki bad, incállah, zeto mazé court or case zeti din solibo, eti din añára, ji, ibare buzíbolla ar buzaibolla buli ore añára ham ókkol gorim, incállah. Toi, ji, ji, cukuriya, Muhammad Nur sáb, tuáñr aijjar gelda háillar mamela híyanore baiththá buzai diyé, ze tuñí hoiyó fán, incállah, aidda háilla 23 tarík, buidbar din, ekí yar age hoilam de time ibár mazé, ódode funani Gambia side or ziba utarar hotare juab diyaré ziba pec goribo, incállah, híbar bade yó, añárar Rohingya side or torfóttu. Ibare añára Arab Vision or mazé incállah, incállah, Arab Vision or mazé ódode ya gelda háillar goi yó live solaiye, incállah, aidda háillar ibare yó solaibo. Ji. Ya bade program or bade aijjar ibár dóilla goi añára ódode ki hotá honnán hoitó saiyé de híyanor añára incállah toskara goríyum. Tendilla dóilla aijjar program añára durma hótom gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ahérittu hotá óilde ki buli hoilé, añárattu honódin no fora foribo, añára óilde musolman, añárattu jinis yián Allar uore sobse foila yakin raká foribo, ar modot gorí fare de híbaye, te, ji, añárar perecani inottu, in óilde duniyar mazé beggúnor wosila, beggúne dua goríyum, yiánor, incállah, lekin yiánor mani endilla no ki, nizor ziba joddujehed asé, nizorttu ziba mehénot gora foribo, mehénot no gorí ore ar zone ar bát aiyóre sabai dibo, ar zone ar kela aiyóre era dibo, in honódin ói no fare. Bilkul. Zar gá tattú dabai diya foribo, zar hána tattú saba foribo, zar duk tattú lowa foribo, zar fuñza tattú tula foribo, yiánore demakor mazé rakíyore, baki bad duniyar mazé ze manúic asé, híne añáre ki gorí faribo, modot gorí faribo de. Bilkul, bilkul. Inore Allah, ji, wosila hísabe banai diye. To yián óilde añárar ahéri message, aijjalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji. Arab Vision, koumor awaz.